Nos encontramos en la barriada de Juan 23, una barriada que el Partido Socialista, concretamente nuestro grupo, llevamos a pleno el año pasado, en el mes de julio, donde se aprobó una actuación integral en la barriada, de toda la barriada de Juan 23, pero un año y cuatro meses después nos encontramos que los vecinos nos reclaman para que vengamos a ver todas sus deficiencias, y las deficiencias siguen igual, incluso peor, ¿no? Estamos actualmente en la zona, como podéis ver, en la zona donde supuestamente hace cuatro años se le prometió a los vecinos y vecinas un local social y una pista deportiva para los menores. Uno de los problemas que tiene esta barriada es que cuatro años después de habérselo prometido, siguen, como podéis ver, en este llano sin tener el campo de fútbol y un local social para los mayores. No tienen ninguna zona de juego. También una de las cosas que nos preocupa muchísimo a los socialistas y que hemos podido comprobar in situ en esta barriada es el estado de las cornisas y de las fachadas de esta barriada. Las cornisas se desprenden continuamente, en cualquier momento va a haber una desgracia. El portal 1 está apuntalado desde hace más de dos años, lo dije en el pleno y lo vuelvo a repetir hoy, en cualquier momento va a ocurrir una desgracia y vamos a pedir responsabilidades. Sigue apuntalado sin que nadie haga nada. Pero también tenemos falta de puntos de luz, falta de mobiliario, el asfaltado en muy malas condiciones y muchas otras deficiencias que no me voy a poner aquí a nombrar porque me faltaría tiempo para hacerlo. Por tanto, una vez más, los socialistas le exigimos al gobierno del señor Viva que salgan a la calle, que no esperen a que se acerquen las elecciones para poder darle esos servicios básicos que necesitan estos vecinos y vecinas, que ellos se consideran vecinos y vecinas de segunda, porque pagan sus impuestos rigurosamente, al igual que lo hacen los vecinos del centro, pero el trato no es el mismo. Por tanto, señor Viva, salga usted de su despacho y vea la realidad de la periferia.